É modi pessoal, tudu trankuilu? N ta spera ma nhos sta dretu. Oji N ta ben faze riason di un vídiu ki N atxa interesanti, undi ki olandês nativus ta fala kriolu. Izatamenti! Es ta konta mo ki es tive kontatu ku es língua i kuzê ki es ta atxa. I tanbê es vídiu poi partilhadu na prujetu Nós Somos Cabo. Nu ben reaji es vídiu i N ta spera ma nhos ta gosta. Senpri N flaba, N ta ten prazer di odja otus pesoas di otus país ta fala nos língua i pa es prende mesmu pa ki númeru di pesoas ta fala kriolu omenta na mundu. Nton, bora lá pa o vídiu. Boa noite, mi é Belinda. Olá, tudo direto? Mi nome é Tom. Bon dia, mi txoma Joan i sima Joan na kriolu. Mi é Judite. Ali es ta fla Judite. I N nase na Holanda. É universu ki leva-m pa kaminhu di Kabu Verdi. Ala sta kel kel testu la, el sta skritu en olandês i dibaxu ta sta kel nomi di kel prujetu en skritu en olandês. Ma na kriolu na português signifika nós somos cabos, ok? Kontinua. Nha trabadju é enfermera i agora N ta trabadja na skritor di Karrain. Nu ta instala alarm na kaza di jintis. Ora ki es meste ajuda, es ta kalka na boton i enfermera ta bai la. Ami N prende fla kriol na kaza di un amiga di meu. Nu staba djuntu na skola i el ta levaba mi pa se kaza tudu dia. Porta abertu, kumida na meza, nu ta kumeba katxupa djuntu, nu ta dansaba djuntu. N prende fla kriol la i poku a poku bu ta ba ta konxe mas jintis i bu ta prende fla kriol tudu dia mas. N foi kazadu ku kriol tanbe. N ten 3 fidju, 2 femia i un matxu i agora N ten 4 netu, ses pai é marokanu, nton é un mix ki nu ten na familia di 3 kultura. N ba Kabu Verdi, N konxe Kabu Verdi, ilha é bunitu, N ba na ilha di Mai na épuka di festa di Kristu Rei. Jintis tudu kontenti i konviti pa tudu ladu. N fika sabi la, é un tenpu ki N ka ta diskise nunka mas. Ami, kultura di Kabu Verdi foi un rikeza na nha vida. Ami N ten serteza ma si N ka staba na meiu di kriolu, N ta kriaba di otu manera. I prontu, ami é Belinda konformi ki mi é. Por causa di cultura di di Cabo Verde. Mi nome é Ton, ten 60 anos i sou holandês. Mi ten trabadju na Câmara Municipal de Rotterdam. Mi ta konxe kabuverdianus desde 1985 na Clube de Nobintje. Mi é kazadu ku un kriola de Tarrafal, San Nicolau, desde 1987 i temos 3 fidjus. Primeru férias pa Kabu Verdi foi na 1988, pa San Nicolau i San Vicente. Kabu Verdi, i spesialmenti ilha di San Nicolau, pa mi e tudu. San Nicolau un ilha ku un povu simplis i relax, ta na meu korason. Na segundu lugar fika San Vicente. Kabu Verdi ten un bon klima, praias lindas, pesoas boas i mudjeris bonitas. Kabuverdianus em geral são lutadores, trabalhadores, gostam de festa, futebol, passeios e assadas, e comida, toca tchupa, peixe, mochi, etc. E não esquece grog e ponche. Come e bebe. No fim desse ano, ou em abril de 2022, para passar sabinho na São Nicolau. Obrigado e viva Cabo Verde, minha terra cresceu e viva caboverdianas na Holanda. Kel-la é verdadi, ah? Katxupa, por akazu nu ten un gastronomia ki é ben fixi i sima nhos odja, un olandês ta felisita. Kauverdi sta spadjadu na mundu, sima el fla, el é na Rotterdam ki el ta sta i la ten txeu kauverdianu mesmu, txeu kauverdianu, kumunidadi kauverdianu la é ben ativa. Un one love pa nhos tudu kauverdianu ki sta na Roterdon. Na primeru N para na Sal, dipôs N ba pa São Vicente, São Vicente ba pa Santo Antão e bon di Santo Antão nu volta São Vicente N ba pa Santiago. Kóndu N txiga Santiago, N txiga li na fóra N fla uau, ali ki kaza. Ami tinha sô 20 anu, 20 anu i dja N tinha kel feeling. Uau, ali, ali N sta xinti un konekson fórti. N gosta txeu di natureza, N lenbra kel ténpu N oia pesoas ta panha koku, ta panha, es ta subi, kel-li nunka sai di nha kabésa, N oia es ta subi, es ta subi, es ta panha koku, es da nos, N xinta na kaminhu di Santiagu, N xinta la undi es ta sirbi koku agora tudu óra, N xinta la i. N lenbra algen ben traze kumida. Kila foi kuzas pa mi markadu pamodi si bu si bu nase na un tera moda Olanda, ala 5 ora antikamenti es ta manda bu pa kaza pa bu ba kume la na bu kaza, es ka ta dexa algen kume djuntu. Nton, ya, Kabu Verdi livru, ma é Kabu Verdi ki ya. Marka na mi txeu. Foi un grandi diferensa na nha vida. Kria na kel zona li E li e kel zona undi mi inkontra na skola primeru ves ku kabverdianu. Mi inkontra ku Carlos Pereira na skola na 1974. Ti oji nos e amigus. Mi ta trabadja na Woonstad Rotterdam, mi tene 54 anus y mi tene 3 fidjus ku un bedia di fora, Picos, axadu igreja. Ora mi konxe el, N kria konkista-l, ma mi ka sabia fala kriol inda. Anton, N fala ku nha amigus, skrive na papel u ki mi ten ki fla-u, fla, fla kel minina, pamodi mi kre konkista-l. Nton, nu ta faze si, mi konkista-l, e nu fika djuntu, e nos toma 3 fidjus. Dispos, na tenpu, nos primeru filha nase, nu ba pa, nu ba pa Kap Verd pa mi primeru ves, na era na 97. Nu fika la 3 mes na Picos, kaza riba un rotxa, nu fika la mi so, so un holandês staba la na Picos, asi N prende fala kriolu rapidu. Pa mi, kultura kabverdianu é un kultura inportanti pamodi mi enkontra ku kel kultura na tenpu mi staba pikinoti. Tudu fin di semana N ta ba durmi na kaza di nha amigu, la tene porta abertu, kumida na kaza, na mesa. Mi era kostumadu ora un algen ta konki na nha porta na tenpu di kumida, nha mai ta abri janela, N ta fla algen, No sta na kumida, bu ten ki ben, ben, torna ben mas tardi. Bom pessoal, ta spera ma nhos gosta. Sim foi es vídeo, asi, si nhos odja holandês ta fala nos língua, ka? E es ta fala bem mesmo, eh? Ninhun erro. I kel-la ki N krê, N krê pa nos língua kontinua ta viaja pa mundu i ta konkista otus pesoas ka pa fala. Ken sabe asin, epá, nu ta kresce kada vez más, komunidadi ta fika más grandi, ô nau? N ta spera ma nhos gosta, nhos dexa nhos riason na komentáriu, nu ta konta nun prósimu vídiu. One love.